Musolman báiyain, báiyain. Añára báiyain ókkol kiyólla añára beggún mili no farir? Añárar bútore ki óiye de? Añára ho bosór ducmon? Añára beggún báiyain mumin. Añára beggún eggúa Ruáingga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé yián hoitó saiyum de báiyain ókkol, añára bicí ekkán boro mazakor mazé fori giyí goi. Boro ekkán añára azmar mazé fori giyí goi. Boro ekkán fitnar mazé fori giyí goi. Boro ekkán añára fasador mazé fori giyí goi. Musibot adde ebtelar mazé fori giyí goi. Híyan óilde báiyain ektelaf. Ektelaf ziyán asé mor báiyain ól, ó mor Ruáingga maa boinain ól, murubbi ekram ókkol, juwan cabab ókkol, ektelaf ziyán asé, yián óilde bicí boro musibot, yián ekkán bicí boro fitna, yián ekkán bicí boro ebtela koumolla, ziyánor zoriya beca bicí waid ókkol Kuran adde hádisor mazé Allahu Rabbul Alamine, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoiyé, Allaye ar Kuranor mazé hoiyé, hár zaga bo zaga. Tóile mor báiyain, onorattún sobok hásil gora foribó. Ekkán jinis, Boni Israilor ikká añára zodi kéyal gorí dóile, zettór mazé Musa alaihissalatu wassalame Boni Israilore zettór mazé giyar mazé goilto hoiyé, Folostinor mazé goilto hoiyé, قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب. Zettór mazé duwá maincé, zará niki Allare dhora, Allahu Rabbul Alamin tarár uore neemot diyé, íba óilde Musa alaihissalam adde Musa alaihissalamor bái, ziba Harun alaihissalatu wassalam. Dini zone zettór mazé fura koumore zettór mazé Folostinor dorozar mazé zettór mazé goilto hoiyé, فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. Toi dini zone hoódde, tuáñra zodi cúdu dorozat golot dóile tuáñra kamiyab ói zaiba goi, tuáñra galib ói zaiba goi, tuáñra galib ói zaiba goi. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Tuáñra Allar uore tuwakkul goró, tuáñra mumin no né? Tuáñra Allar uore tuwakkul gorí tuáñra de asé Folostinor dorozar mazé golo, bas, héddur gorí loibo tuáñrattún. Tuáñra Allah taala tuáñrare galib goríbo, tuáñra galib ói zaiba goi. Hé, zettór mazé hoiyé báiyain, te etúnor mazé koume juab dedde, قالوا يا موسى، أي موسى، إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها. Añára héçe góli faittám no. Ítara koum ín, ín óilde jabbarin koum, íne bicí larái goré, bicí mare, ín óilde bicí bodda bodda koum, íne añárare bicí maribó, héçe añára góli faittám no. فاذهب أنت وربك, tui adde tor Rob loiyaré za, larái goríbolla, فقاتلا, larái gor goi. إنا هاهنا قاعدون, añára yiánor mazé boi táikkun de eçé, yián ki loralori no óibo. Yián óilde moidane Saina. Aini yián óilde Sainar moidan, yián óilde niki moidane Ti buli hoó. Te etúnor mazé Musa alaihissalatu wassalame hoódde, قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي, ai Allah, añár to añí, añár hono cizor añí malek no, illa añár bái adde añár nofsor añí malek de. E koum íne añár hotá no maner. E koum ínor uore, hétunor mazé Musa alaihissalame tarár uore boddua goijjé, فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Ai Allah, ítara adde e fasek koum ín adde añárar dormiyanor mazé tui de asé juda gorí fela. Allahu Rabbul Alamine Musa alaihissalame boddua goijjé de, eçe de asé ekkuare koum ínore fasek koum en hoiyé. Kiyólla tarár hotá no mane, zodi goilto buli kamiyab ói zaitoi. Tóile báiyain, étunor mazé Allahu Rabbul Alamin tarare azab diyé de. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة. Ítarar uore 40 bosór ekkán hotálla. Sirif اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Tuáñra adde, tuáñr Rob loiyaré kotol goró goi, larái goró goi, jihad goró goi, añára yían boi táikkun de. E hoiyé de hotá yíanor uore Allah taalaye tarare ekkuare 40 bosór tarare de asé zomin ki goijjé, tarare háram gorí felaiyé. Folostin háram gorá faiyé. يتيهون في الأرض. Tará 40 bosór de asé, e moidane Saina hoódde zaga yíanor mazé, moidane Ti hoódde yíanor mazé, 40 bosór tarár zibon borbad. 40 bosór yíanor mazé Allah taalaye tarare azab diyé. فلا تأس على القوم الفاسقين. Allahu Rabbul Alamine ei koum ínore fasek koum hoiyé, hítarar uore afsus uddá no goijjó hoiyé. Afsus uddá no goijjó. Tóile báiyain, ehóno añára de asé, añárar koumor bútore ze ektelaf fán sricthi óiye, ze añára binno binno ói giyói, horra bator dóilla añára alag alag ói giyói goi, añára de asé كل حزب بما لديهم فرحون, añára de asé zar zar híba loi tete kúci aci, ar uggúa loi ar maramari, eggúa ar uggúar fisali, endilla ektelaf or mazé añára boro fitnar mazé fori giyói goi mor báiyain. Beci boro musibotor mazé fori giyói, boro ebtela yián añáralla buli. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Beca beci fucu fucu hotá hon, beca beci hotá honor mazé honó dur faida nai. إلا من أمر بصدقة أو معروف, zará niki de asé sodka háirator hókum goijjé, yáto bála hotár hókum goijjé, أو إصلاح بين الناس, maincór dormiyanor mazé eslah goríbolla, ettehad, ettefak, ek platformor mazé joma goríbolla zará niki kucíc gorór, zará niki kucíc gorór, hítaralla Allah Rabbul Alamine ki ki suwabor wada ókkol goijjé onora dekó. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله, zará niki Allar razamondilla goijjé, Allaré razi goríbolla yián jinis goijjé, mani ettehad, ettefak gorí diyé, eslah goijjé maincór dormiyanor mazé, hoódde, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Allah Rabbul Alamine hoódde, añí taráre ajore azim diyum en hoiyé. Tóile mor báiyain, hotá óilde, ar uggúa nobi korim sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde, المؤمن للمؤمن كالبنيان. Mumin ek bái ek báiyolla buli de asé, buniyanor dóilla, góror de asé, zin ita asé, debalor dóilla. كالبنيان، كالبنيان المرصوص, debalor dóilla, debal zin niki, zin ki ekkán ekkán dórile íba uggúa debal bone. كالبنيان يشد بعضه بعضا, ekkán arekkán loi ar bonile toi íba debal bone de. Mumin hoóde ín híndilla. Nobi korim sallallahu alaihi wasallam de asé, dini ator de asé, ekkán arekkánor bútore, onor bútore gora zar engori giya gori deháiye. Tóile híndilla gori táa foribo báiyain añárattún, añára zodi binno binno óidde óile, añára zodi tukura tukura, forok forok óidde óile, juda juda óidde óile, ba ahzab boni táidde óile, firka firka boni táidde óile, añára zibonor mazé kamiyab noóim, yián ekkán añáralla buli ebtela, añáralla buli ekkán emtehan, añáralla buli ekkán musibot, yián buzó goi. Tóile báiyain, aziya horokat loiyaré, aziya siyasi mamela loiyaré añára dekídde, zibá niki Abu Ammar ahérotti ziyán niki tokrir diyé, ze tokrir yián niki goijjé, tokriror mazé yián faiyé de, Bormaye aziya 80 bosór foijjonto añáráre zulum gorédde. Híbar tokrirottún yián faiyé de, abar híbar tokrirottún yián failam de, zeddúkun 80 bosór añáráre zulum goijjé de, añára talla bisar diyí de, talla za kessú goijjí, tokrirottún ín de asé sáf gorí kiliyar ki óigiyoi, musamaha óigiyoi, afu óigiyoi. Híyar baade ze horokat niki oinno oinno ahzab ókkole gorér, oinno oinno parti ókkole gorér, añárar fuain ókkol militarir mazé diyaré, héçe diyaré, refuji kempottún zai cabab ókkol, juwan ókkol héçe dedde. Toi iín beggúnor zoriya báiyain ókkol yiánor, yián dalalot ódde, yián dehá zadde, guya ki íba uggúa añárar 80 bosóijja ducmon uggúare añára de asé musameh goríyaré, afu goríyaré de asé añára hítar cána bocána, hítar hána bohána, ekkuware, ekku fúañti óiyaré, añára de asé, añárar de asé ar uggúa zibá niki ódde híbaye ducmon, híbare zodi mari dóile añára, hítar cána bocána óiyaré, hítar fúañti mili zuliyaré, mili miciyaré yián mani óilde, añára 80 bosóijja uggúa ducmon loi añára miliyaré, añára hítare maf gorí diyaré, za óiye yar agottún, hín beggún maf gorí diyé, sáme gorí diyé, yiánor dalalot. Tóile iín zedúkun asé, zodi báiyain, ó Ruáingga báiyain ókkol, maa boinain ókkol, ó mor murubbi ekram ókkol, aziya zodi 80 bosóijja uggúa ducmonoré añára zodi beggún íbar loi mili zuliyaré, íbar loi mani milamiciyaré, hána bokána, cána bocána óiyaré zodi añára zodi oinno uggúa ducmonoré zodi mari fari dóile yián mani óilde añára ítare agor gín zin asé beggún sáme gorí di, agor zin asé maf gorí di, yián zodi añára zodi íbar loi gorí fari dóile, añára musolman báiyain, báiyain, añára báiyain ókkol kiyólla añára beggún mili no farir? Añárar bútore ki óiye de? Añára ho bosór ducmon? Añára beggún báiyain mumin. Añára beggún eggúa Ruáingga. Añára Ruáingga báiyain kiyólla añára afosor mazé mili no farir? Añára ek platformor mazé kiyólla añára joma ói no farir? Añára beggún ek bái kiyólla boni no farir? Ek kolob kiyólla boni no farir? Ó báiyain, añárattú yián buzá foribó de. Añárar yián óilde damar. Añára yiánor mazé fúrai zaiyum boi. Boni Israil zendilla fúrai giyói, Mane tará مزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Ítarar das, ítarar das tamzik, tafarruk, tamazzuk, binna binna onor zoriya tará fúrai giyé duniyaittún. Yá yó añára yó fúrai zaiyum bái ókkol. Añára yián no zani de, lubi ókkole, oinno koum ókkole, ducmon ókkole añáráre ek báiyor ek báiyor fise fise lagai diyé. Añára aijja ARSA ye dase ARSU re marir, ARSU ye ARSA re marir, Nobi Husén gurufore ARSU ye marer, ARSU ye Nobi Husén gurufore marer. Iín hondin añára? Ó mor báiyain, ó báiyain, zedukkún ahzab ókkol asó tuáñra, zedukkún laçi suça guruf ókkol asó tuáñra age, Bormar mazé honókkar no óibar agottún, onora age ettefak ó. Ó báiyain ókkol, hás gorí añárar koumor sorbora zará niki asó, onora dase yián goríbolla buli onora kucíc goró. Onora dase agottún honókkar mosola hól no óibar agottún, Ruáingga koumor jinis yián onora dase yián kucíc goró. Kiyólla? Allahu Rabbul Alamine Kuranor mazé hoór, "ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم." Ei musolman ókkol, tuáñra tanazu no goijjó, tuáñra ektelaf no goijjó, tuáñra zogora no goijjó afosor mazé, tuáñra firka firka no óiyo, tuáñra binno binno no óiyo, tuáñra فتفشلوا وتذهب ريحكم. Tuáñra ze fácel ói zaiba goi, tuáñra nakam óiba, tuáñra nakamiyab óiba, cókosta háiba. Tuáñrar uore zekkán niki kafer ókkolor ruub asé, tuáñrar uore zekkán niki Allah taala ye ruub diye, e ummote Muhammadore masirata, ruub ziyán niki asé, ziyán niki añárar dase Allah taala ye ruub diye, añárar musolmanor ziyán niki ruub kafer ókkolor kolbor mazé, yián dase ruub zaibo goi tuáñrattún. Kiyólla tuáñra binno binno de tolla, tamazzuk de tolla, Allah ye Kuranor mazé hoiye, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Tuáñra dase beggún dase horóni tafarruka no óiba, tuáñra dase ekoboddo óiyare, ekkattho óiyare tuáñra ham goró. Yiánor mazé tuáñrar nusrot, yiánor mazé tuáñrar modot, yiánor mazé tuáñrar kamiyabi, yiánor mazé tuáñrar dase galibi, yiánor mazé tuáñrar zoilab, báiyain ókkol. Hétolla hoiddé, onora honókkore ham no goríbar age, Bormar mazé no goríbar age, onora beggúne ek platformor mazé zoma ói zogói, ek platformor mazé beggúne ettefak ói zogói. Aziya zodi 80 bosóijja, 100 bosóijja uggwá ducmonore añára musamá gorí di faijjí de óile, afu gorí di faijjí de óile, etukkún zulum gorónor baujud yó añára musolman, musolman kiyólla añára ek ói no faittám báiyain ókkol? Onora hoó na, añára musolman báiyain kiyólla añára ek bái ek bái loi añára ekkattho ói no faittám? Aijjó foijjonto onora dekór, أظهر من الشمس, onora dase bilottún ar foór onora dekór de, uite itare marer, ite itare marer, refugee campor mazé ki hásol ódde onora dekór. Endilla ahzab ókkolor dormiyanor mazé ekzon arekzon loi hána hána, hána háni, ekzon arekzonore fali dase lofibolla, endilla toiyar ói giyé, endilla asé onora. Kiyólla onora beggúne ek platformor mazé, onora beggúne ettefak ói no farodde. En uggwá rajulun rashid nai de né, en uggwá nekkar bái, ek Allar torof endilla uggwá nekkar alem nai de né, endilla uggwá nekkar manúic nai de né, rajulun rashid, أليس فيكم رجل رشيد. Tuáñrar bútore uggwá en uggwá nekkar manúic nai de né, zibáye beggúnore ek platformor mazé buwá goráiyore beggúnore hát milai, háte hát milaiyore, gola gola milaiyore dase beggúnore ettefak, ettehad goróinna endilla manúic nai de né báiyain ókkol? Asé falla, incállah, biiznillah. Allah taala ye añára onorare beggúnore toufik douk, etolla ó báiyain. Zodi añára zodi e hálotor mazé ói ar zodi Bormar mazé zodi kessú hoda óiye óile yó, incállah óibo biiznillah. Kaferor fati añára miliyare, Bormar military fati miliyare zodi añára zodi báiyain ókkol zin niki ehón training der, báiyain ókkol ehón bibinno zagattú zade bibinno ahzab ókkole dedde, ín beggún dase أظهر من الشمس beggúnottú hóbor óiye. Hiyar fore añára ki goijjum? Hiyar fore añára ek bái ek báiyore maijjum, ek bái ek báiyore kotol goijjum, ek bái ek báiyore hún háiyum, ek bái ek báiyore hún rizi goijjum de, kafer ókkole tomacá sai táibo. Harbul ahaliya añárar bútore dase ki ói zaibo, kayem ói zaibo. Hétolla hoiddé, hín no óibolla agottí onora dase ettefak, ettehad, ek platformor mazé óibolla buli onora kucíc goró. Zodi no goródde óile, wallahil azim, añí uggwá onorar gura bái hísabe hoiddé, samne zaiyóre mosola hín óibo. Zendilla niki mazir mazé ói aiccé, hín óibo. Honó faida nai endilla azadir añáralla. Zodi yar mazé zodi harbul ahaliya zodi, mane, cúru ódde óile yar zendilla Sumal ódde óile borbad ói zaibo goi. Honó faida nai, híndilla hín no lage. Hánna kere zan diyar laf nai. Hétolla agottún onora thík ói zogói, agottú onora dase ettefak, ettehad ói zogói, zedukkún ahzab siyasiya asé, zedukkún mane laçi suçar guruf asé, beggúne gola gola milaiyóre, sina sina milaiyóre, مضى ما مضى, za ói giyói, ói giyói, halas. Hínore maf gorí do báiyain ókkol. Allah, Allah ede asé, maf gorí diyé nan. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Ze niki ek bái ar báiyore zodi maf gorí diyé de óile, héttar mazé ek báiye ek báiyor dormiyanor mazé islah goijjé de óile, أجره على الله hoiyé, tarár honó gonti sára, tarár ajor Allaye dibo hoiyé. Allahu Akbar. Yar baade báiyain ókkol, yián or sobor gora foribo. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Allaye honó hisab sára onoráre ajor dibo yián or mazé. Héttar mazé onorá kamiyab óibo de, onorár nusrot cúru óibo de. Ar noóile zodi ehón ze halotor mazé añára así, halot zodi ódde óile, ó báiyain ókkol, ó báiyain ókkol, onorá gorór tira nogorón nan bála óibo. Allah taalaye añárar kada ókkolore, añárar sada ókkolore, añárar zuama ókkolore, añárar kuduwa ókkolore, añárar pecuwa ókkolore, añárar alem ulama ókkolore, añárar juwan ókkolore, añárar umra ókkolore, añárar báiyain ókkolore, añárar bóinain ókkolore beggúnore ettefak, ettehad óibolla Allah taalaye añárare toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.